155 Battalion Central Reserve Police Force Bokajana tumahin pencepatir piponsi kedamtang aruni phai ECR ni Hanjanglangso pathua klamalong Inter Battalion OPS Jorhat sector atum angbong weightlifting ke pathua sai dengpon kedamtang aruni phai ECR ni Hanjanglangso Sports Association pathua klamalong nithom apharman weightlifting kachepate padupon bangsohut battalion kre isi Lapen 20th Battalion, 30th Battalion, 34 Battalion, 36 Battalion, 199 Battalion, 138 Battalion, 142 Battalion, 149 Battalion, 155 Battalion, 171 Battalion, Lapen 186 Battalion atum semi dengsi methang battalion alama ingthur ponlo बनाए रखेंगे तथा इस प्रतियोगिता के लिए बनाए गए सभी आदेशों को व नियमों का अनुशासन के साथ Bangsohut alohi sarpoa manpen TK Lal Chetongdon Lapenan Parta Athletic Secretary Modon Rongpi Khatkhati Press Club Maipu Ananterang Hanjanglangso Press Club Chunbang Bisnulet he tum setami bangso kachapati along Chetongdon Labangso weightlifting kachapati along kaddu kave bang troxike bra pho abang pho tum chepati don Lapen weightlifting RD lin pho captaincy chengponji puta nang pachini don Bokajan pen Ananterang Karbianglong Live